Ja, Benedikt, 35 stiga tap fyrir KR. Þú ert svolítið svona landir í kjaftinn hérna, ekki? Jó, ég held það sé bara vægt til orða tekið. Við tókum bara pökkum okkur saman. 70% tæplega þryggjastæða nýting hjá KR í fyrri hálfleiknum. Hvernig er hálfleiksvæðan þegar að spila móti liðið sem jafn heitt og KR eginn voru í fyrri hálfleik? Ég held að við ætlaðum náttúrulega að gera tölvöld betur og en við vorum bara einhvern veginn ég veit ekki hvað að segja, bara engan veginn tilbúnir í þennan leik. Þetta var bara, ég varst bara að vera eitli á vellinum. Það var alveg sama hvað við tölum hverju ætlum að breyta og að laga eða gera betur og svona, það bara það virkaði ekkert. Það var alveg sama hvað það var og skori 90 stig, þá vorum við gefstu góður í sókninni heldur en varnarlega vorum við bara alveg út í túnni hérna að vísu við, þú veist, ég ætla ekki að segja að við höfum bara verið það hræðilegir að við höfum gefið þessi stig en Káringarnir voru bara frábærir og tekja ekkert á þeim. Káringarnir eru sjálfsögðu að berjast fyrir úrslitakeppnis sæti meðan að ég ætla bara að leiða mér að segja að þið hefur svona að minnið að keppa þið eru þarna í fyrsta, öðru eða þriðja sætinu einhvern veginn og vera að andlega þetta hafi kannski haft einhver áhrif svona munurinn á liðunum? Ég veit það ekki, maður vill ekki trúa því, þú veist að menn sé ekki, þú veist, tilbúnir í svona stríð, menn allir leikir þessari deild eru bara hörkuslagir og en það var mikill munur á svona baróttu og orkuleifili milli þessar tveggja liða í kvöld og svona meira urgency í KR-liðinu en þú veist, við höfum alveg tapað leikjum áður, það er bara áfram gakk, við vorum á góðu runni, ég man ekki að við vorum búin að vinna 10 síðustu 11 eða hvernig sem það var, en það er kannski hlaut að koma að þessu, en bara hvernig við töpuðum þessu var bara vont, það var virkilega vont tilfinning. Stutt í úrslitakeppninni, nú fáum þið nokkra dagi frí, fáðu ekki séns á að verja bikarmeistaratitilinn. Er það gott eða slæmt að fá nokkra dagi frí? Ég held að við séum ekkert fara að fá neitt frí. Ég veit reyndar ekki hvort séum að keppa á föstudaginn eða mánudaginn, ég búinn að heyra bæði. Já. Fresta leikur KFI, hann að ég eiginlega bara veit ekki hvenær næsti leikur hjá mér. En við fáum allavega ekkert frí núna, hann að við erum að spila fresta leik núna allavega í byggar pásu. Alveg að lokum, Haukur Helgi fer hérna meiddur út af í lok fyrir hálfleiks. Eitthvað vita með meiðslinn hjá honum? Alvarlegt eða? Nei, hann náttúrulega bara meiddist í fyrir hálfleikum móti Blikunum. Já. Og við prófaðum hann í dag og það var ekki að ganga. Nei. En það var bara, já, hann var ekki bara í standi sem spila og vonandi næra sig góðum. Frábært, takk fyrir þessu.